Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja roibar, 17 tarík Novembar 2019. Aijjar hóbor óilde, sairdinna sófor loi Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina UAE, United Arab Emirates ot foóñiccé. Bangladec edde Dubair taallukator uore cócodórir mocuwara, military taallukator mocuwara óite 2019or gorédde Dubait mazé air show hoóde pilot military ókkolor plane sóra toóñca ókkolot uçíbar asé dé endilla. UAE torfóttu Bangladecót asóra tokiyot loiyé dé miliyonor uore Rohingya refugee ókkololla insáni modot di ham gorí zadde e mozin miliyonor uore dukkót asé dé Rohingya refugeer hálotor yó fúañti mocuwara goríbar asé bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Mozlum Rohingya ókkolor uore Bormar zalem hókumote genocide zulum gorí Bormar hókumotor torfóttun ek ek inkar ókkol gorát mazé hókumot baade fura decór uore lussanit foóñsi ehón juab sára boni aiccé ICJ t mazé Rohingya genocide or case or uore. Bormar zalem hókumote ek ek inkar ókkol goijjé dé yíanot fura decólla lussan boni aiccé dé yían óiye dé 2017ot Rohingya ókkolore genocide zulum gorí decóttu lorai di Rohingya refugee ókkol boni aiccér ar UN fact finding mission ottu nelai diyé dé report ot genocide zulum bóli sabut ókkol loi daháiye dé yíanoré inkar gorí repatriation olla drama nathok ókkol goijjíl. UN fact finding mission baade Miss Yanghee Lee re yó Bormar uzu gólibolla ejazot nodi bon gorí raikké. Fúañti UN Security Council ottún ICC t mazé case tulíbolla ek ek mocuwara ókkol soledde yíanot Cina, Racia, India, Bormar hókumot loi códori taallukat asé dé dec ókkole ICC r case boni nuaiyé fán gorít fare hoi acá goijjíl. Dui lombor baror UN fact finding mission ottu nelai diyé dé report or zoriya EU, Amerika, Cina ar Raciaye Bormar zalem military loi taallukat asé dé hátiyar besa kina gorá bon gorí, Bormar zalem military loi taallukat asé dé kompani ókkolor sáñt diya códori bonoi ai Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé dé hálotot nizam mari táikke dé Bormar democracy r icon hoi dec bidece ijjot dito dé Aung San Suu Kyi ttún dec bidece ek ek boccic ókkol wapes loi félaiye dé endilla ijjotottú furai zai EU ar endilla Amerika ókkolot sófore nozaiyóre dhákor kessú dec ókkolot cócodórilla mocuwara ókkol goríbar fúañti Amerikar torfóttu nelai diyé dé report ot Bormar zalem military ókkolor visa ókkol bon goijjé dé endilla UN fact finding mission or report ottún IIMM ot Rohingya ókkolor uore goijjé dé genocide zulumor case ore aij foijjonto tazarat gorát asé. ICC ttún saik goríbar ezazot fai aiccé dé endilla Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkol State Counsellor Aung San Suu Kyi óite zalem military Min Aung Hlaing, furana tamada Tenzing óite Argentinar court ot Rohingya genocide zulum goróya zulum hár hoi asami boni case soledde asé. Bormar zalem hókumote 2017 óite ek ek report ókkolor uore, ek ek statement ókkolor uore international community r torfóttu nelai diyé dé cuwaric ókkol edde sabut ókkolore inkar gorát ehón fura dec ICJ t mazé fura decólla case kúille dé e mozin boni aiccé hoi hálotore ICC r torfóttu zalem military Min Aung Hlaing óite ek ek zonore asami hísafe bon gorí saik goré dé óileyo ICJ r torfóttu fura decór uore case kúille dé yíanot Borma fura decólla hóraf nam boni aiccé dé e mozin dec bidecór sáñt diya modot diya óite kumi aibór asé. Guzori giyói dé hálotot Bormar hókumote inkar gorár zoriya ek ek report ókkol sabut ókkolore inkar gorár mozin ehón fura Borma dec hosurbon Rohingya ókkolore genocide zulum goróya boni aiccé hoi. Ar ehóno Bormar zalem hókumote ICC, ICJ, Argentinat soledde case or uore ek ek inkar ókkol goríyoré hoódde óileyo, yar age inkar gorár zoriya riport ókkol, sthetment ókkolor torfóttun kes boni aiccé dé endilla kesottún arest bon gorár uzu boni ait fare hoi diplomat ókkolor mocuwara ókkol mozin, hóbor ókkol mozin zana giyé. Bangladecór hókumotor torfóttu Rohingyar mosola Bormar zalem hókumote hól no goré dé etodin Bormar hókumotor uore zetóto sip ókkol duniyair torfóttun bec ói aibó dé endilla. Ar ehón oinno dece yó Gambiyat edde Arjentinat mazé goijjé dé kes ókkolor dóil mozlum Rohingyalla gorí ait fare hoi acá ummaitor sáñte dec bidece cúde Bormar hókumotor uore sip di karwai gorédde no, mozlum Rohingya ókkolore zulum goijjé dé hálot loi dhákor dec ókkolor uore foijjonto sip ókkol fori ait fare hoi húciyari di Dhahar Yunibhasitir profesor Emtiyaz Ahmede hoiyé dé asé, fúañti aij foijjonto EU, Kanada, Frans, oinno dec ókkole yó mozlum Rohingya ókkolor insani hálotor uore sual tuli karwai ókkol gorí aiyédde asé buli Bormar hókumote dec bidecór muúntu nathok ókkol goijjíl dé inor sabut ókkol boni aiccé dé endilla Bormar hókumote tháre dé e mozin dhákor dec Cina, Raciya, Indiyar sáñt loi Bangladecóre dhákor dec hoi Rohingyar mosola hól goríbar karwai gorédde óileyo yar agottún aró bec Bormar hókumotor uore sip ói karwai gorí aiyédde yiánot dec bidecór sip ókkol fori aiyédde e mozin Arjentinat Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkololla kes ókkol gorí raikké dé e mozin Aung San Suu Kyi zai no faribó hoi saf saf sual ókkol uçí aiccé dé e mozin ar Gambiya dece ICJ t mazé karwai goijjé dé yián ICJ t kes tuli OIC re fúañti loi Bormar hókumotolla aró muckil boni aiccé. Aibar fúañti fúañti ICC r torfóttuno pretrial chamber tasarat gorár hálotottún pretrial judge ICC ttún bisar goríbolla keisore elan gorí diyé dé e mozin Bormar zalem hókumote jenosaid zulum goijjé dé mozlum Rohingya ókkolor insani hók edde Rohingya ókkol decót mazé wapes zai fare fán karwai no gorédde óile aró musibotot fori ait fare hoi ek ek sual ókkolore juab diyé dé asé. Siyánore Dhaka Tribune hóborot leikké dé asé. WFP World Food Program or Goodwill Ambassador Arab film or TV star Hend Sabry Bangladecór Koksbazar elakat miliyonor uore asóra Tokiyot loiyé dé Rohingya refugee camp ot zaiyóre dukkór hál haliyot saiyé dé asé. Rohingya refugee camp ot foóñiccé dé ere dukkór hálotot asé dé babbái zamai hára félai góror zimmadari dukkót asé dé maiyafuain ókkolor hálotore saiyé buli ar ere ek ek training dedde zaga ókkolot zai tórsara boni giyói dé góror zimma boni aiccé dé Rohingya maa boin ókkole fuzzí aindor acá ummait hára félaiyé dé hálotot guzori giyói dé zulumor hálot ókkol fúniyóre ocánti zahir gorí WFP r torfóttu insani modot ókkol hána racon ókkol di zadde hálotore hóbor ókkolot hoiyé dé asé. Endilla Bangladecót asé dé UK Briticor High Commissioner Robert Chatterton Dickson yó Rohingyar mosola zoldi hól ói aibór asé hoi acá ummait rakí Bormar hókumotottún thaim boni aiccé international community r fúañti zendilla Bangladece ham gorí zar endilla gorí mozlum Rohingya ókkolore wapes nizor decót nizor górot zanor hefazotor sáñte insani hók loi rakíbar thaim boni aiccé hoi hoiyé dé asé. Rasidong elahar tinnán Terangore Mokbagir AA Dait torfóttu launcher ókkol dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mari larái fosad goijjé dé asé buli Rasidong elahar Kamara 536, 537, 538 mazé warawari 5 din foijjonto cúru gorí larái fosad gorí zadde asé buli ar e tinnán Terang ókkolottún atorafot asé dé decítta ókkolor uore bena hosúri zulum gorá óite dhoóñr dhoóñr hátiyar óite marat asé dé e mozin Bormar zalem military re húciyari dibor zorurot óiye dé e mozin AA Dait torfóttu maijjé dé buli AA r hoibor zimmadar Kaintukkaye RFA t hoiyé diyó asé. 15 tarík Novembor 2019 raitor thaimot lóti cúru gorí raitor 11 bazottún lóti AA r dhair torfóttun AA r bagi dhaiye dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, lancor ókkol maijjé dé asé bóli, ar larái fazza zulúmor mazé guli zohóm faiyé dé maiyafua ekzonó asé bóli hoiyé. Rasidong elahar Meyu kemottún cúru gorí Meyu deijjat Bormar military navy ókkol aiyóre Nualajo Laingong farar atorafór uzu dhoóñr dhoóñr hátiyar maijjé dé endilla helikoptar diyan estemal gorí lancor ókkol, bum ókkol maijjé diyó asé bóli decóitta ókkole hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Mog bagir AA dhair torfóttu Terang tinnánor kemor goliyóre Sekengor bútore larái fazza goijjé fán gorí hóbor ókkolot zanadde yían zútha hoi duróttu tái dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, lancor ókkol mari larái fazza tuillé dé bóli hodún hátiyar ókkol fara ókkolor uzu foriyóre maiyafuain duizon zohóm faiyé hoi hóbor faiyé bóli Bormar zalem military bumuji Win Zaw Oo ye RFA t hoiyé diyó asé. Arkanor bútore larái fazza zulúm ókkol soledde ére Coktor elahat mazé Terang mu ekzon maibum furi moijjilla asé dé endilla larái fazza ókkol soledde ére mazé military ye en cóoror elaha Keneprang farattún farailla sairzonoré Mog bagir AA dhair loi taallukat asé hoi bon gorí nigiyé goi dé asé bóliyó hoiyé. Bormar zalem hókumote Arkanor mozolum Rohingya ókkolor uore jinosaid zulúm gorí kes ókkol soledde e thaimot foijjonto Arkanor bútore larái fazza zulúm ókkol bon noóiyo AA r bagi dhaiye hókumotor zimmadar ókkol bon gorí rakí AA loi taallukat asé dé ítararé ei dibolla Bormar hókumotor hañsé zanaiyé dé yíanoreyó State Counsellor ofisottún inkar goijjé dé asé. Ceng stator uttore Lacu cóorot mazeyó 16 tarík Novembor 2019 dinor 10 bazi baade airportot óite airportor dháke asé dé gór ókkolot dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, lancor ókkol foijjé dé asé. Chan stator bútore aij foijjonto TNLA dhair loi Bormar zalem hókumot loi larái fazza zulúm ókkol soledde e mozin dec bidec duniyaiye Bormar hókumotor uore sibdi karwai goríbolla kes ókkol kúli raikké dé yían Bormar zalem hókumotor uore ekcon loibor zorurot óiye hoi hóbor ókkol mozin zana giyé. Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya.